Aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf nuisar-eu lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan-aq, ngar lawr, heugar aqduimaf online laftav lawr, aqduimaf kaq beu jaqlaer laftav laer khawf-aer nga lawr. Jaqlaer laftav, gar mrnya-eu gar tiq hmq garkawv aqduimaf Aqkaqzaq maernmr deuq-anr bisiq lar-euq ma lawr. Gar hmq aqjeq nga laer ngeur nar, aqduimaf lafyur navgaq-aer nga lawr, phone, โทรศัพท์ lawr la, hawr-eu internet jav nar-iq, heugar jawr nae maqkaq, gar mrnya-eu gar garkawv pyeuf mae lawr. Aqduimaf phone maqngeur nar khawf nae-aq, computer nga lawr, computer heudeuq jav nar-iq, internet jav-eu jawrduq yawqtsanr yawqnavluf-anr jawr nae gar mrnya-eu gar tiqjeq pyeuf mae lawr. Khoermirnae nawr aqjeq mirkhanq jawrluf maqkaq, Manq mirkhanq, Taiq mirkhanq, Lav mirkhanq, Lafbur mirkhanq jawrluf yawqghaq yawqnavluf baw lawr la, aqduimaf Aqkaqzaq yawqghaq luf-anr yawqnavluf zawr mar muiq-eu gar heu nae tafler-awr, iqnan ngar bisiq mawf-eu mirnae tsafgaq lar-eu jeq pyeuf ma lawr. Gar hmq aqjox-aer nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq aryamq lawr la, aryamq yawqha yawqha birpaf nya-eu mae lawr. Nawr aryamq tiqbyan ni gar yawqjeq yawq mrluf jav lawr hawr khawf nae-aq, nawr dan aryamq-anr mrnya-eu jeq pyeuf mae lawr. Yawqjeq mqjeq nymrsanr aqma deuq pyeuf nar khawf nae-aq, nawq-eu gar hawr nawq-eu irkanr nymrsanr jirzaq deuq-anr beuq pir-eu laftav uqtaf baw lawr la, dan aryamq lafkhoer irkanr jawr nae mrnya-eu gar tiq hmq pyeuf mae lawr. Khoermirnae aqma deuq yawqyawq navluf jir ghaq mawf mir-a, aqduimaf Aqkaq ma deuq maqteq-a lawr. Aqduimaf gar mrnya-eu mae. Khoermirnae aqduimaf Aqkaq ma deuq jir laejae-awr nae heulof-aer gar deuq bimr haw mawf mir-a lawr. Gar heu nar arkhof 18 khof byanlar-euq aqsur ghaq maqkaq, lar nae gar mrnya-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Nawr sanqbof armyavni gha dzaw taq laer, nawr aqjeq-aer jeq gar mr haw-a laer, heulof-aer jeq tiqjeq narhaq-euq, heulof-aer jeq tiqjeq maqloq-aer aerkhawf ni-a lawr la. Nawr gar heu gar mrlar ngaejawr la, heu nae tafler nae nawr ya dzaw-eu, nawr ya ler laf-eu ghawqmyani jav-eu mae lawr. Heu khawf nae aqjox arjanr aqjox arjanr laer-aq, heugar training site laer bifnaeq taq mae lawr. Heugar ur nae haw ngaejawr yawqjeq navluf-anr aqyawf kanr aqyawf siqlar-eu mae lawr, aqyawf kanr aqyawf beupaef nar mawrlar-eu jeq pyeuf mae lawr. Khoermirnae aqduimaf digital laer ngaq nymr aryamq sarkar lawr la, digital laer aqduimaf heu aryamq sarkar heugar lawr la, heu nae tafler nae aryamq arlawq-anr tsaqni taemir-awr nae gar mrnya lar-euq maqngeur nar aqduimaf maeqhu paw yawdaef davlef gharduq maqawq-a lawr. Kharkharni aqdui-euq zaqdeuq paq ma deuq-aq, aqdui kharmr lof maqpar mr mae maeqhu paw aryamq nar lawr. Khoermirnae aqyawfmaf gharduq jir aqduimaf yeqceq ceuq-awr nae ya sharnoeq taq-euq mae. Gar heu-aq lawr la, yawqha tiq ghaq taef mr jir maqnga lawr, mr saqlef ngaejawr uqshoe aer lawr. Nawr ghaqnaq naq-ir khawf nae-aq, nawq zaqdeuq-anr jeqbir lof-aer bifnaeq taq ya gar, bifnaeq taq ya nya gar tiqjeq pyeuf mae lawr. Nawq lof-aer nae daefle-euq nawq aqbur aqli deuq arkhof 18 khof byanlar ngaejawr gar heu gar lawr la, nawr jeqbir lof-aer aqyawf-anr bifnaeq taq ya nya-eu mae lawr. Heu ngaejawr aqyawf gar heu gar mr tsaflef nya-eu mae lawr. Khoermirnae gar heu-aq zawr mar-aer muiq-eu gar tiq hmq pyeuf mae lawr. Nawr arkhof yawhuiq yawnyir maqmaeq aer khawf nae-aq, nawr gar mr-eu heu armyav khof byanlar-euq laer jir maqloq-a lawr. Nawr mr-eu nar mr lof nawq nae mr gha-euq score nae kharjav luf lawr la, เป็นศิลป์ larsaq khawf nae-aq za-euq mae lawr. เป็นศิลป์ larsaq nar aqjeq nga nar, nawr tsawrmawq mawq-aer ngae ya yur-eu เป็นศิลป์ khoer nga lawr. Tiqdeuq nar arduq arkhof 18 khof byan nar khof 15 khof byan nae maqngeur nar maqza-eu laer aer mae lawr. Aerkhawf nae gar hmq-aq khoerlof maqngeur-a. Nawr gar mr nar-iq nawq nae kharmr za-euq myavni arkhof yawnyir khawf nae-aq, artaq artiv tiv taq-euq jawrduq yawsanr keuvler nar-iq เป็นศิลป์ larsaq laer aer-eu uqshoe kaqsar kmr jav mae lawr. Yawsiq yawqnavluf khoergar le ngaejawr lawr la. Khoermirnae gar hmq-aq zawr mar-aer muiq mirnae aqduimaf Aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf jir ni bisiq nya mawf mir-a laer jaer nae bimr haw mawf mir-a lawr. Aqjox lof gha mr maqsiq, aqjox lof gha janr maqsiq laer maqsiq nya-aer pyeuf nar khawf nae-aq, ngar bae saertoeq laf nya mae lawr. Phone number nae maqkaq, messenger nae maqkaq, yawqjeq yawqnavluf nymr-ar jav mae lawr. Social media ghawqmyani zmq luf mae, Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp lawr. Heudeuq dawqtawvluf-anr zmq nae platform heudeuq dawqtawv social media heudeuq-anr zmq-awr nae, aqduimaf gar garkawv heu aqcawq-anr bisiq nyani aer maeqnaeq-eu gar mae lawr gar lawr la. Khoermirnae aqduimaf Aqkaqzaq jir laejae nae mrlar haw-awq, janrlar haw-awq, aqcawq-anr daefdur lar nae aqduimaf jir laejae kar-eu laer aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Khoermirnae gar heu manr nuima pir nar-iq ngar website pyeuf lawr, www.arsun.com heugar urlar nya mae lawr. Heugar nawq tsawrmyanr hawr-eu nawq email address nga lawr la dawv-anr nae heugar nawr register janr ngaejawr, gar video tiq hmq lawr arbar tiq hmq nawr ya haw taef-a lawr. Webinar heugar aqcawq maeqhu paw mr dzeur yaf-eu gar deuq, aqyuif deuq ardov deuq nae mr dzeur yaf gar nawr aqcawq aqjox aer nga laer yamawr taef-a. Heugar aer heu Faqlaq English dawq pyeuf mae lawr. English dawq pyeuf mirnae Ngar yawkhav maqghov lar nya laer, ngar manq dawq nae ghov nya tiq nya nar nanrma-euq video ngar bifnaeq nya ma lawq. Aerkhawf aqkaq dawq zaq mirnae aqkaq dawq ngar maqghov nya nya, aqkaq nae taef mr nya mae lof-aer nar nar, ngar saertoeq nya mae lawq. Ngar dawqtawvluf-eu tiqsiq lir jamaeq naeq ma lawq. Khoermirnae nuima pir nar-ir, ngaq nae tsoqtsaf laf-awr nae uqshoe ba aer-eu website heugar ur-ir nae hawnya mae aer garkawv yawqghaq yawqnavluf bisiq bigaq lar jeq pyeuf ma. Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.